Panjoli. Happy birthday to you. God bless me. Ano to? Mo 4 years. Happy birthday. Ano to pa? Ya apa pita bel apa nga? Yung... Kidding deh sih benda lah sama ibu mah. Ako mo to. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Dipanjoli. Happy birthday to you. Yeay dong. पापा को भी थोड़ा सा दे दो उंगर माई बोल बेटा या माई Enam sen. Sungguh lagi begitu. Oh, kalah biru. Oh, belum mah. Ada. Lu yang lebih baik. Nah, mau ngambil apa? Tiba-tiba dubak kah? Kalau bukan. Ayah.